Yanto, juga Opat, Pak Wahyudi. Iya, dari Pulau Poteran. Oh, iya. Baik dari Astana, sanaos jhâu nèka, Pak. La rowa nyamana ta' kosong. Masennengnga bulâ Pak Met. Sè andi' agrop lanjhâng burjân. Iyâ. Oh, Bapak Omat, lè'. Andi' agrop. Anèka sè bintang aburjân. Lè', lè', lè'. Yâ. Bilâ Pak Emmat, lè', iyâ, rowa andi' jhârân, nyamana lancèng aburjhâk. Lancèng iyâ. Aburjhâk. Oh, iyâ. Dâri Pottrana tantona jhâu. Sakènga dâri Estona. Iyâ. Sakalangkong lombu'èpon, Ka' Emma, lombu'èpon. Arassa sè dâri Pottrana. Sakanca'na padâ pasrana. Padâ bur-lebur. Jhâuna èjhâk-kajhâk, ma' sakèng dâri Estona. Dâ' Pa' Mat Lawi ta' iyâ. Ka' Adrian neng Baramulla. Wa' Salwi bâdâ è Patu. Ka' Iyâ. Santoso. Bagaimana? Masih kurang ya? Oh, masih kurang. Lanjut, lanjut. Ghi' korang. Ghi' korang, Reda. Arèya ghi' korang, Reda. Ya, mènta kolè' napa, Mat? Kolè' napa ètambâi? La, Bapak. Apa rèya? Arèya wis. Ngene kolè'. Mara terros. Ayo, ayo. Lancèng burjek salaghi akorang. Rowa bâdâ ka Santoso. Ajhujhul torè wasiat, mon orèngnga ta' endâ' toro'. Iyo. Iya, selamat jalan untuk grup Semai Partai yang dari Selopeng sampai tujuan. Terima kasih.